Bonjour à tous et merci d'être avec nous cet après-midi ici même, Bassin Labou. Merci d'être avec nous aussi dans cette émission Parole d'artiste, Parole d'artiste où on va parler bien entendu de la musique, mais on va parler aussi d'un groupe, de ces artistes qui font la musique et ils sont avec nous, avec le groupe Lumière, avec nous, avec Nono. Bonjour Nono, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, bonjour tout le moun i rogard anou. Lé bon, lé pa tousèl parske ou marsh an famiy, ou marsh avèk out frèr osi, hein, Georges Marie. Ben, bonjour Jean-Claude, bonjour tous les téléspectateurs, téléspectatrices de Kanal Austral. Merci, merci, merci zot lé la avèk nou zordi. C'est pour parler un petit peu de la musique du groupe Lumière, hein, qui est pas au grand complet, parce que pour être au grand complet, il faut que tout le monde est mobilisé. Il est difficile ces derniers temps mobiliser tout le monde. Dernièrement, nou la u out frèr avèk nou osi, Jean-Noël avèk nou, hein, Jessica osi. Annabelle. Voilà, voilà. Aujourd'hui, les filles lé pa la, Jean-Noël osi lé pa la, mais en tout cas, zot lé la avèk nou cet après-midi, ici même, Bassin Labou, pour parler un petit peu du groupe Lumière, pour parler un petit peu de out bann morso, Nono, parske out bann morso, alor, ou na dé morso in pé andiablé, ou non ? Oui, nou yèm bien in ti pé de tout. Hein. In ti pé de tout, sa de La Rényon i yèm, koi. Na le séga love, na le séga piké, ouais, ouais, di slow, na in pé, nou toush in pé a tout, koi. Voilà, voilà, voilà. É ou lé pa tousèl parske osi Georges Marie osi na dé morso. Na dé morso la mark dé zéspri, ouais, in morso ke mi yèm bien, hein. Ouais, sé kèl morso, Jean-Claude ? Ben, le rhum, la. Ah, ben, le rhum, ouais, la plipar de moun i yèm sa, le morso le rhum, ouais. Ah, ouais, ouais. Moin, mi yèm le morso, moin, hein. Enfin, le morso le rhum, le morso de la chanson, hein, bien sûr, hein. Non, mé sé in séga, sé in séga piké, vréman, ke, kan na festin, de moun i yèm dé séga konmsa. Ouais, ouais, ouais. Na lontan, morso la, non ? Dé séga d'anbians. Na lontan. Ah, mé se morso la lété konpozé, lété sorti lalbom an 2011. 2011, ouais, ouais, déjà 10 ans déjà, hein. Ouais, 10 ans, ouais. Déjà 10 ans. Le clip est toujours là, le clip i tourn toujours chez nous sur Kanal Austral de temps en temps. Nou na ankor l'habitude de voir un petit peu ce clip-là. Mais si nou lé la osi, sé pou parl, Nono, dernié clip, sé lekel, ouais ? Balayé. Balayé, Balayé. Ah oui. Sé pou sa, bann la, la, kan ou ariv isi, da ou in balé la. Voilà, sa mèm. Hein ? Moin té kroi sété in foutan, moin, alé oir. Non, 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 sété vréman in ti clin d'œil, alor. Non, banna i koné ke nout far, avan mi ariv, mi yèm balayé, hein, mi yèm nétoiyé. Balayé, ouais, ouais, balayé dovan out port, sété, mé nou, la shanson li mèm, sété pa in ti kozman an kouyon, sa ? Bin, sé in ti, an fin de kont, oui, mé sé sa ki spas la Rényon. Koman la arivé morso la, hein ? Oté, bin, sa, parèy, na in kamarad, toultan, li di amoin, demoun i fé koméraz, i shanj in ti morso la dsi. Hein. Kom moin la komansé avèk Okipé, ou rapèl ankor ? Okipé, ah oui, voilà, voilà, donk, hein. Okipé mantèr. Voilà, é mi lans in ti koukou bann radio, tousala, bin, banna, dèk mi sava shé zot, di amoin, té, Nono, ti morso Okipé, la vréman marshé, la mark azot, hein, la mark azot. Ouais, ouais. Lans parèy, di amoin koman kontinié, kan sa va fé anou in ot ti morso konmsa, mi di azot, bon, bin, néna in ot i vien, i apèl Balayé, donk. Balayé, balayé dovan ton port, hein. Sa sé pou bann demoun i koz in ti pé a droit, a gosh, sa, in ti pé la di la fé, tousa, la, sa, alor. Bien sûr. Hein, hein, ouais. Épi, sa i vien fé ménaz, kan ou antann sa i tourn dan Kanal Austral, par égzanp, ou antann le morso Balayé, mé ou balayé in ti pé pli for. Ah, bon, dakor, dakor. Mé kosa la ariv aou kan ou la ékri morso la, sé parske sété in véki, néna in moun la koz in ti pé, machin, si, oubien sinon, la koz avèk in kamarad, ou kamarad la ni rakont aou. Voilà, sa, sé bann, voilà, bann demoun, bann fan, i yèm anou, i aprésié anou. Bin, sa, la foi, i trouv aou dési la rout. Zot i di, ah, bon, voilà, zot véki. Ouais. Éséy shant in ti morso la dsi, néna la pas dan listoir lamour. Zot i ésplik aou, di, ouais, in zour fé in ti morso la dsi, voilà, nou lé trè réséptif a sa zot i di anou, ke, ouais, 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 ouais. Donk, nout foi, néna tèlman ke néna dé jan i di, mé fé in shanson si zot. Lot, voilà. Donk, nou, le Balayé la parti de la, koi. Ah, dakor, dakor. Si la lansé de Okipé, hein. Voilà, é Georges Marie, ah, ou la pa sorti gran shoz sé dernié tan, hein. Ou shant avèk banna, hein. Non, moin lavé shant le rhum an 2011, apré moin la ni avèk Mon Tonton. Oui. Mon Tonton. Bin la, proshènman, bientôt, bientôt, sur les ondes, ou va antann in nouvoté. Le tit, sé Balayé, sé Plantèr. Plantèr. Ma fé in ti, an fin de kont, sé in ti omaz a bann plantèr, bann moun i plant. Ouais, ouais, ouais. In séga piké mèm, parske, ah oui, i yèm bien sa, séga piké, le mèm stil ke Mon Tonton, bin, séga piké. Ah ouais, ouais, ouais. Bin, nou atann sa avèk inpasians. Alor la, sak nou va fèr, sé ke dan in instan, tout de suit, la, hein, nou va apèl in ti dé troi dalon, lé avèk zot isi, la. Na Momo. Ah, na Momo. Oui, Momo lé la osi avèk nou. Momo lé la, ouais. Nou nora osi Michael Clancy. Michael, ouais. Osi lé la avèk nou, ki viendra dan in instan avèk zot dé, donn in ti son in ti pé morisien dèrièr, hein. Bien sûr, in ti koulèr. In ti koulèr morisien avèk le ravane par dèrièr, hein. Épi apré, Richard, Zach, ki lé a la réji de lot koté laba, fine mèt pré tout. Nou nora osi in gitaris va vni la, hein. Oté, mi prézant ali, sé Christian, mon ami Christian. Christian, Christian, Christian. Ah, nou apèl ali Malo, nou, hein. Ah, ou apèl ali Malo. Bin, apèl ali Malo, nou, hein. Fé le morso ansanm, sé le morso I apèl Balayé. Balayé, voilà, sé sa. Balayé. É le clip, i pé èt regardé sur YouTube, si zot la poin Kanal Austral, si zot, mé zot tout na Kanal Austral, de tout fason, zot i pé voir sa de tanzantan. La, nou va fé tout de suite le live, épi a la fin de lémision, tout à l'heure, nou nora lokazion de voir le clip dans toute sa globalité, dans tout son ensemble, au bord de la mer, hein, avec les vagues de la mer, sa parti tourn sa ousa, opré, laba, Cap Méchant. In ti pé partou, nou la tourn sa in ti pé Sin-Leu, si Sin-Leu, Létan Salé, mèm Troi-Basin. Mèm Troi-Basin. Reprézant mon ti kartié, té. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, hein, in ti koukou Haute-Mer, hein. Ah, OK, in ti koukou la fami. Koukou Daniel, hein, nou retrouv la proshèn foi, lé bon. OK, alé, nou sa fé tout de suite le morso é apré nou revien dan in instan. Lé bon ? OK, lé parti, alé. Pa de sousi. Alon fé, alé. Alé. Mé pran ton paké, amenn bor la mèr, é bat tou la lang, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, é okip dovan ton varo. Shofèr li di, mé pran ton paké, amenn bor la mèr, é bat tou la lang, sèt foi dan dilo. Komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan ton varo. Mé kèk i bloké, alé, alé. Kan ou lèv, i fo. On commence tout de suite ? Hein ? Tout de suite ? Allez. On y va. Allez. Paré ? Ouais, paré. Mé pran ton paké, amenn bor la mèr, é bat tou la lang, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan ton varo. Shofèr li di, mé pran ton paké, shofèr baba, amenn bor la mèr, é bat tou la lang, shofèr li di, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan. Kan ou lèv, i mont tro, ti signal diab dan la kaz. Ti koné pi fami èk tou zénmi. Alor, èk dé ti vèr a la rak, ti signal bébèt désidé. Alala. Pou in devinèr pou kalm adwé. Kan ou lèv, i mont tro, ti signal diab dan la kaz. Ti koné pi fami èk tou zénmi. Èk dé ti vèr a la rak, ti signal bébèt désidé. I fo in devinèr pou kalm adwé. Alé, li di, pran ton paké, alé, alé, bor la mèr, é bat tou la lang, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan ton varo. Mé pran ton paké, amenn bor la mèr, é bat tou la lang, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan ton varo. Shofèr li di, mama, kozé li di, shofèr baba, tapé, tapé, tapé ladan. Konmsa, mama, rantré. Alala, nou la pran ton paké. Amenn bor la mèr. Shofèr li di, shofèr la lang, sèt foi dan dilo. Komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan ton varo. Pran ton paké, amenn bor la mèr, é bat tou la lang, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan ton varo. Pran ton paké, amenn bor la mèr, bat tou la lang, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, okip dovan ton varo. É pran ton paké, amenn bor la mèr, bat tou la lang, sèt foi dan dilo, avan di komans okipé, lé ki to proshin, balèy dovan ton port, é okip dovan ton varo. Ében, ben, nous revoilà encore ici même, Bassin Labou, avec le groupe Lumière, hein, avec Georges Marie avec nous, avec Nono avec nous, hein, il manque encore d'autres personnes. Le groupe Lumière, c'est vraiment un groupe solidaire, c'est un groupe fait de frères, de sœurs, de nièces, bref, toute la famille dans ce groupe Lumière-là. Voilà, c'est ça. Ouais, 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 hein. Si banna i koné pa ankor, parske néna pétèt dé jan ki pran anou konmsa, la, tout de suite, la, hein, é le groupe Lumière, kan lé né, la, hein, qu'est-ce qui a fait que un jour, zot la di, zot i apèl Lumière ? Oté, bin, sèl-la, mi sa lès Georges Marie rakont. Bon, an fin de kont, nou la form le group Lumière. An fin de kont, sé moin lavé formé le group Lumière o débi. Ouais. Bin, apré, konm nou, nout momon lé bonpé kroiyan, bonpé krétien, bin, sak foi, té di anou koman sak foi in zanfan té malad, li té demann Bondié la santé, donn son zanfan la limièr. Ouais, ouais. Mé le non Lumière la ni pa, la devni pa sa. Ah bon ? É kan nou la mont mon group, voilà, omaz ali, nou la di nou va mèt nout group Lumière. Sété in non i sonn bien. É sé sa, an fin de kont, nou, sé, pétèt sé le non du group, mé sé le vièl anou le siksé. Dakor. Parske mi rapèl d'in tan, nou lavé arèt la mizik. Nou té vé pi zoué ditou, mé la vièy, ou koné tout matérièl, sa la, avèk le tan, té pi bon. Apré, moin té vé pi rokomansé, mé apré, la vièy la di, fo dabor komans ashté in batri. La komans ashté in batri. Hein. Nou la ashté nou shakinn nout klavié. La, le group Lumière, avèk bann Johnny, tout sa la, la rokomansé. Ouais, ouais, ouais. Sé la nouvèl zénérasion, apré, la, ansuit, la arivé. É Johnny la ariv in ti pé dèrnié oubien dopi o débi mèm, ou ? Non, dizon, té dopi le promié album. Ouais, dopi le promié album. Le promié album. Hein. Lekèl album la bien marshé èk zot la ? Sé l'album Mon Sentiment. Mon Sentiment, hein, shanté par Jean-Noël. Jean-Noël, sa la vréman lans anou. Voilà. É li lété fé par Kanal Austral osi. Oui, oui, sé nou la fé le clip, na in dizèn d'ané de sa, hein. Ah oui, oui, oui. Ouais, ouais. Na dé zané, hein. En 2013. Voilà. En 2013, voilà, voilà, voilà. 8 ans déjà avec ce morceau-là, puis le groupe Lumière la continué, la continué encore avec d'autres projets ke zot néna la aktièlman la. Ben la, lé projé, ben nou, nou koné toujour prestasion, mariaz, batèm, kominion. É nou la komansé fé dé tourné métropolitèn. Oui. É la, i sa anshéné ankor. La, nou la été kontakté pou in tourné métropolitèn. Ah bon, dakor, alor. De tout fason, regardé, tiens, zot trè bientô. Ousa nou pas an métropol laba. Dakor, alor, parske na dé jan ki regard anou osi laba, an Frans métropolitèn, laba. Ah, bien sûr, bien sûr. Hein ? Dakor, alor, nou va finir tout de suite l'émission la avec le clip, hein, le clip de Occupé, un clip qui a été fait par Fano, Fano, Mister bien sûr, hein, na lontan, zot lé fidèl à Fano. Ah oui, toujours. Voilà, voilà. Apré, nou la profité pou fé in ti koukou à tout lé jan ki lé pa la, tout la fami, hein, ki lavé konmsa la, hein. Ben, tout la fami, ben, tout bann kamarad i regard anou, tout bann téléspèktatèr, téléspèktatris ki suiv anou dèrièr, é vréman donn anou la fors pou nou avansé, sirtou dan sé périod de maladi. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Tiens, rann azot in gran, gran bravo pou zot osi. Voilà, voilà, hein. É Johnny, in ti mo, in ti remèrsiman osi pou tout la fami la, Jean-Noël, ben, bien sûr, bien sûr, é tout lé sèr. Na, moin, mi va dir tout le monde. Mi va dir tout le monde. Na lé Geneviève, Andrèse, Jessica, Annabelle, tout le monde, mèm sèr, frèr lé pa la, momon, papa, tonton, kouzin, kamarad, tout, nana, nou la gingn amenn bébé avèk nou. Ti bébé. Oui. Fabrice, Fabrice lé la avèk nou. Salut Fabrice. Donk voilà, é ankor, li lé fan de Jean-Claude. Ah bon ? Moin lé kontan, moin la amenn ali la, hein. Mé bon, ok, alor. Donk, voilà, in ti koukou a sa fami. Dakor. Voilà. Bon. Ok, an tou ka, nou lété kontan d'avoir azot zordi dan sèt émision i apèl Parole d'artiste. Nou éspèr ke zot va revenir. Mi lès aou alé tout de suite parske i paré ou sa mèt out dézièm vaksin la, tout de suite la, la. Hein, ou lé in ti pé an retar, hein, ou lé in ti pé an retar, mé lé pa grav, banna i koné ousa ou sort. Voilà. Va atann aou, lé bon ? Va atann aou, hein. Bon. Merci beaucoup. Allez, merci. Nou fini tout de suite avèk se clip, Balayé. Ok, pa de souci. Salut. Et puis, nou retrouv la prochaine fois. Lé bon ? Bien sûr. Allez, in ti koukou a tout lékip. Oui, à toute l'équipe qui est ici derrière, hein. On a beaucoup de monde, hein. Voilà, voilà. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine.